calling ti panakay kasaba. Panakayab nga kasaba. Good morning kada kayo wabsat. Dahito iti tungtungan tayo mo't maipanggap iti panakayab iti agkasaba. Iti sao iti Diyos. Hanamin nga tao kung Kristyano kung nagitiman iti church ket nayaban nga kasaba. Ada iti daduma kat ipatangda kat isuda iti manpower suda ti agtrabaho kung nagubla ag karpintero ti daduma kat iti area iti backup iti daduma kat area iti planning nga namin nga tahan nga amin nga men hanti amin di simbahan kat nayaban nga agbaling nga ngiwat iti Diyos nga alas iti bagi nga adu iti matana so ako na iti Diyos kat iti simbahan kat nayarig iti bagi nga ada iti ngiwat ada iti agung ada iti mata ada iti ima ada iti saka ada dagiti kes kasaba iti sangwan dagiti kes kasaba kat isu dagiti pinakangiwat iti Diyos nairana nga isura iti concern tayo gapusta adu dagiti men nga maikikan iti pribilehyo nga agkasaba nga awan mo't piman iti galad nga mangisuro kanya ng usapo ada iti dadagsenda nga mangisuro mangikasaba nga iti problema nga ikat awan iti mangisuro kanya da iti naluwag kan simplified nga wagas. Amo nga excited kayo nga kayat yung aglagto nga dagos iti panagarami ti outline walor ti introduction panagarami ti points kaya nagiti study tools nga masapul nga adalang tayo iti ada ti kunati nga step by step process tapno sakbay nga mapantay jay at dan di warning kada tayo nga gusto ti puso kan aramidan tayo nga mangarami tayo. Ada di may sangalapsat ket kunanak iman. Kasat mo ngay pastor, lusya kat kahit ko ta kasaban talaga nga awan. Kaya kunak iman kanya na nukas di ti sitwasyon nga kahit mo ta kasaban talaga nga awan. Pinadas mo lumawan. Then may salang tiket nga saon day. Han mo nga parigatan ti bagi mi nga banda. Haka nga nayaban nga kasaba. Itiyab ni apo kanya siguro iti area nga suportaran ti pastor. Ada di chimpu, di set up iti kapilya, di according siguro ti trabaho, kat karpintero ka, di siguro nga banda, tinangibatugan iti apo, hanggang nga na ito di nga kasaba. Tamawatak nga adamat ti dadu mga mangipapati nga kasaba, hanong talaga mat nga handa nga amo. Talaga nga awan pulos. Iso nga kat kong ibaga, nung makita nga talaga nga awan, talaga pulos, pinadas o talaga nga awan. Hangkay pa'y pulos makasao di sangwanan nga tirik na yun kat maisbukan kayo pa'y di sangwanan nga agsasaw. You do not need nga parigatan tibagbagi yun. Haan nga na kayo, hangkay nga naiwan, iti apo nga agkasaba. Ada iti sabali nga naikargaan iti Diyos kada kayo. So di lang itiket ko nga ibaga kada kayo. Itata, panakayab te kasaba. When, ada iti naiyaban, ada matihan. Nam diti panakayab nga diti katong ibaga kada kayo. Ada ti nadagdag sun nga obligasyon na. Numalagi po iti James, kat kuna iti book iti James, dakdakkel iti account sumsumbatan iti maysa nga tao nga agsasao di isang wanan. Iso nga no kuna yung agtarigagay kayo nga agbalin nga mga kasabam, agsurusuro iti sao ti Diyos. Agpanunot kayo, tadakdakkel iti sumsumbatan iti isang wanan iti Diyos. Iso ti kuna ni James. And that is right. Nagpaisuri haan yung kanong di ay nga susuro. Ma-examine mo lang nan. Naku na tayo nga dahito panakayab mo nga dahito. Pastor, kasat nung nga mamuap nga siya kat nayaban nga kasaba. Han mo nga mamuan na itano, han mo nga parasan. Iso nga masapul, amin tayo kat parasan tayo. Kat no talaga nga awan, niya nga nga rod. Han mo nga pilitan iti bilit, nga aglangoy, tahan nga isuti na itulingan na. Han mga pilitan iti fish na agtayab tahan mo't nga isuti na itulingan kan na disinyuan na nga isuti pagbiagan kan pakausaran na kasta matiti pa nagkasaba no pinaras mo talagang awan then you do not need nga i-pursue nga parparigatan mo kan ikon-condemn mo iti bagim nga ibagbam awan amamok awan amamok nga Kristyano.
So masapul nga maakseptar tayo nga dati na yaban kanitian. Under diti pay may sariti ko natay nga panakayab de kasaba. Masapul nga monto ito kapusta maiwasan da ito iti panag-aapa. Adu dagiti papastor kastamot dagiti associate nga assistant aglalaban na gapusta ada iti panag-aapa. Tahan nga maawatan kanang nga naklaro iti panakayab tunggal maysa. Under ditoy kahit kung asawan kat no kung natin nga naibantay nga kasaba may isa ngayon tayo hanlang nga di personal nga panakayab di abilidad katada kanyan no kung natin di calling sarasaritaan tayo di tatao nga naituding nga dalawang tayo admitaran tayo nga kayat tayo amin nga madanon iti thousands kasla di ideal tayo nga nuwibuyan ni Billy Graham kung nagiti mega churches nga wibuyan nyo makapaapal kung kayat tayo nga adati kasli nga congregation tayo. Ariba kada kayo no may panggap ti panagkasaba uray ni Pablo kan ni Pedro kuna na ni Pedro ket apostol nga naituding kan nayaban nga agserbi ag ministro kadagiti hentil ni Pablo nayaban dayta tap nagministro para kadagiti ni Pedro ket para dagiti Hudyo ket kung asawan ket ni Pablo ket nayaban nga ministro para kadagiti Hintil dagiti Gentiles nga nayaban nga baling nga Kristiyano. So ket nga asawan uray ti expansion iti panakausar tayo adatin latang nga apo nga pagsurbian tayo nga tattao. Ket kung asawan ada iti daduma nga tattao nga hamting nga madanon. Ada ti daduma nga mga kasaba nga di age level madanon dati amin nga tao. Talaga nga effective da, lalakay, babakot, ganat ubing. Ada mo tidaduma nga mga kasaba kat ingana talaga iti young people. Tidaduma ingana lang ti ubing. Tidaduma lalakay lang kan babakot. Man iti makita tayo nga kanitigalad nga di variety iti status di tao nga kuna tayo nga ubing lakay, tangan, kan simple kat nayaban isuna. Ada tidak duma kat effective da iti kabanbantayan, tidak duma kat iti business people nga estado taisu iti naituringan da. Iti tidak duma kat iti employees, iti tidak duma kat iti syudad nga bandang kat maususad da. Iti tidak duma kat iti kabanbantayan isu iti naituringan nga mabinbindisyonan iti ano nga tao. Nung lumapan iti may isang lugar, iti kasyudadan nga lugar, katawan, nagligat. Nga bindisyon so katawan na lang iso na. Dagijay iti area. Ura iti generation, kat ada iti generation nga agserbihan tayo. Mabali nga iti nga panoon, kat dito iti mausarap na henerasyon, iti sumarunong nga generation dito yun. Awanan, hankon nga magawat. Dagijay iti naitulingan. Ada tidak duma kat ada du iti tao nga naitut kada tayo tidak duma kat jamay sakat paspasit num nalalaing kamot na isun pintas pa iti panag-English na mapay nga pasit jamay sakat ni nagadu ti agdungdungot kanya na kan sumursur kanya na mas kay kahit da isun nga kasabano siya pa iti senior pastor sunat at assistant lang apay nga isun natin mas kay kahit da. That is because ada iti tao ngayon saan niya po para kanyang mapakausaram kanadamot ti para kanya tao nga dihay nga apay nga dadu kanya na inted niya po ti dadu kanya na kasi kakat basbasit sino ang agreklamo ti sangwanan ni ti Diyos ti importante kat aramidon tayo ti obligasyon tayo nga kasaba kadagiti inturing na nga aywanan kan pakanan tayo so right iti masapol nga maawatan tayo calling so laglagi pa nyo nayaban kayo kadi. Under ti panakayab, sino dagiti tattao nga naitudingan nga efektiba nga pakausaran. Ay nangaluglugar dagitoy, ay nga tribo dagitoy, sino dagitoy nga tribo? Kuman nga magawa ti tribo iti dating nga kalingga, adati sino ata? Sino pa dagiti apayaw, dagiti wa. Hamo amin nga madanon, ada iti specific nga tribo nga mabindisyonan na kanya, madamot ti handakaikan kano. O tidak duma, makita kat hanpay siguro nga tata. Adan to iti chimpo nga dumteng iti panawan nga
na isagana para kanyam, kat isagana mga madanon dagiti nga tao, basta ang kamadisdismaya. Nga basit pa ilang tata, naglugi ti basit, ituloy mo. So diyay, iti may panggap iti calling. Kumalipatan kanya tinangyari. Naglugiak nagsurusuro iti ubing. First nga sinursuruak at iti BBS, iti level dagi primary. Nadano makita kat ni Marer, ma-enjoy ko ti ministry, panagsusuro kanya da. Gana maramdama, inikanak iti nangat nga tumanan, napanak ti juniors, gana napan iti teens, gana napan ti young people, gana maramdama, makikita ti apo siguro, nga ni matalak mat, ginayunan na, dagiti babakat, gana maramdama ti lalakay, gana ni, maramdama kat umatadun iti sako. Noda dumakat proseso mat, itad na. Noda dumakat, it just take time. Ngam ti importante kat ada ka di lugar ngayon sagana ni Apo nga pagserbihan. Tinadagsan dito kat ada ka iti may nga lugar ngano ko na tayo kat haan gaya may sugitian mo. Awan karagsaragsak mo ijay. Awan pulos iti kagaganay gaya mo agaramid. Baka ti may nga agaramid ka nagkasabay iti sao ti Apo kapusta ti rason. Hanga di ay tinaybatugan nga lugar para kanya. Diferensya, di may nga tao nga nayaban iti basikman siguro di nga lugar. Napno ang katiragsak nga ada dagiti tao nga di nga mangdandanon kanyada. Man dagiti mga kasaba nga nayaban. Aday di record di Bible nga nayaban na agpaiso nga kasaba na iti promise ni Apo Diyos kanyada. Handa nga pulos nga agbalin nga effective. Awan bunga na ti ministry da. May isang example ijay nga handa nakita ti bunga ti ministry da kat ni Jeremiah. Natay suna nam handa nakita ti bunga ti ministry da. Complain ni suna nga kasla useless si suna anak ko man ay anak. Namhana nga nasiputan malpas kay ti biyan na. Yetri ijay ko natayo nga dagiti hanga 3 wise men. Adu dagiti nga wise men. Dagi nasisirib nga tattao nga panbinmisita ka ni Kristo. Isuda tinagbalin nga bunga iti ministry ni Jeremiah. Mapangkal kay ni Isaiah. Nagboluntaryo lang order ni Isaiah nga Lord, siya tayo paibaon kanya. Here are my Lord, send me. Kung ko na niya po Diyos, sige ibaon ko sila. Namadatilig hamong alipipatan. Ibaon ko sila. Naglaglagi pa mga iti. Awan pulos mamati kanya. Awan pulos mamati kanya. Nagdagsan diyan ako. Nagdagsan diyan ako. Isang at importante tata. Noon yaman iti calling. Anya nga tao, mano, lugar, ng teritoryo, nga sakupan tayo nga biyag ti tao, nga naitalat para tayo. Agbalin tayo nga mata. No kunan ni Apo Diyos nga awan ti mamati, anya nga ingarod. Basta ada kajay, tapno ikasabaklat at isaw ti Apo. Tapno awan to ti rason ti tao nga dajay nga kunada nga binaybayan ni Apo Diyos isuda. Kunan to ni Apo Diyos nang ibaunak ti mensahero jay, namin kan-kanoyo. Calling ti panagkasaba. Calling. Good morning and God bless.